Имам трактор, имам ниву, усели сам главни бајаву, капани правим белаја, конопарица ме воле, зашто имам страшна јаја. За наше гледаоце у Македонији. У првој песни ниси био добар, то и сам знае. Ти мене разумеш? Јесе, разумијам те, Карљуш. Али опет имам замерку ритма. И ти вучеш, и те виде матрица. Момак? Па Македонија, знамо га. Па, знамо га из ранија. А, добро. Из ранија. Хвала, а сада ја идам кући. Хвала, а сада ја идам кући. Хвала, а ја сега идам... Ја имам трактор, имам ниву, конобар... Имам страшна ја. Бега ме, брале! Ја имам трактор, имам ниву, ја у... На тја секаш нова, гас! Ја трактор, имам ниву! Гас! Не, ја пат се зовем.